Encore plus vite, plus haut, plus fort, cette devise du baron Pierre de Coubertin résume parfaitement l'ambition de ces joueurs de cœur atteints d'achondroplasie. L'enjeu est de taille, la Copa América qui se déroulera à Buenos Aires en Argentine. Notre équipe est jeune, conquérante et espère marquer de main de maître cette compétition internationale qui réunira plusieurs pays étrangers, notamment la France, les Pays-Bas, encore l'Allemagne. L'équipe du Baroque de petite taille, l'invité d'honneur de cette édition, seul hic de cette participation est le financement. Voilà un vrai dilemme pour ces talentueux footballeurs qui espèrent réaliser leurs rêves. Quelle est belle notre ambition. Notre finalité est d'être à cette fête footballistique et pourquoi pas ramener le titre chez nous. Pour l'instant, on possède très peu de moyens et c'est là où le bât blesse. Nous avons déposé une demande au président de la Fédération royale marocaine de football, Fawzi Larja, pour nous soutenir. Et il a bien accueilli cette idée. Nous sommes en attente d'une réponse favorable. Ils étaient au départ 50 joueurs venus de tout le royaume à rejoindre l'équipe depuis sa création en 2017, mais seuls 18 ont été retenus pour l'aventure argentine. On se prépare activement avec à la clé des rencontres amicales. Nos entraînements consistent à jouer contre des équipes régulières afin de mieux façonner notre niveau de jeu et l'améliorer. Nous nous sommes associés à des équipes telles que le Brésil, la Bolivie et le Pérou pour échanger nos expériences. D'ailleurs, il y a eu une réunion entre les formations sud-américaines qui ont proposé que le Maroc soit un invité de marque parce qu'ils connaissent notre savoir-faire en matière de football. Nous sommes ravis d'avoir décroché une place dans cette compétition. Au menu du doigté et des buts à profusion, le talent ne s'apprend pas, il est inné, preuve à l'image. Il faudrait toujours un nouveau départ pour créer une belle fin parsemée de succès et de consécration. Alors, bon vent les artistes du ballon rond.